Ikirundi c'Abarundi. Tuyagire sogoko. Patrice Ntafatira. Jewe Patrice Ntafatira ndi niteka ryo kugushikiriza ikiganiro ca kabiri cerekeye intebe ishushe Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yankoreye akayinkorera rementanya afadikanga ahenda avuga n'ibitagira mvura ashoza ivy'imbwa jewe Ntafatiro Patrice avuga ko mu kirundi c'Abarundi nkokeza ubwicanyi bw'Abarundi si jewe gusa yarakoreye intebe ishushe umwubahwa Tadenziga Masabo atunganya ikiganiro bimenye ntaco bitwaye ntiyerekeye yaho yarabandanije akorera intebe ishushe umwubahwa Kenny Claude n'ikiganiro ciwe citwa vyabaye ryari twese aca tubwira dutuka ko turi Imbga. Nkundira ndaje w'ikirundi c'Abarundi ari ingode y'inkingi munani zibanda ku kahise ku mayagwa ku migenzo ku ndimburo ku ndonda ntara ku nyandiko ku bumenyi bundi no gukundisha Burundi ugusaba no gutera ikiganiro bicisha Gitega arico kibambo ariyo telefone kandi ubusa rimwe amajana 613 amajana 981 2237 canye ku ikete muravyo umuvugangoma akabehe yaho akaburungu fre canke c'Abarundi akabehe gemail akaburungu kome ikiganiro kibaye ca kane co kwiyama Abarundi bahuguza batuka abandi babarembera intebe ishushe ikiganiro caheruka cari cerekeye uwo Murundi nyene Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva co kuwa gatatu igenekezo rya 15 munyonyo mu 2022 itongo ry'ururimi rw'ikirundi ikivici 12 ke ukwiyama Abarundi baremera inteba ishusha abandi intambuko ya kabiri Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva isuka y'indwi Ntěga-Marāngara. Mu Ntěga-Marāngara y'uno musi nashaka kumenyesha zina Murundi yumva ikirundi c'Abarundi na Nkurunziza Emmanuel urimwo kw'ivyo navuze vyerekeye Buronzi nagize ari bike cane kuko ivyo amaze gushikako mu myaka 6 yo gukora ntahengeshanya ni ibintu birenga amajana 2 nashize ahabona Abarundi batari bazi sindabigaruka ko rero uno musi ndamutse nzanywe n'ikindi kintu gikomeye gose kiza kukwereka ko Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yiyobewe yarenzwe akarogotwa akavuga iyo atovuze kandi ko kubera yafashe ijambo akabivuga yifatira mu gahanga abahutu ivyo ntibishobora kwijana mbwiriza kubikurikirana ngo mpa n'isumbi n'ikitera n'uwohirahira ngo aravuga nkawe acamenya ko umuhutu wo mu 1922 canke wo mu 1923 atariwe wo mu mwaka w'2022 urumva Mugabo nta gwanko jewe ndima mu mitima y'Abarundi jewe ngomba ukubahana kw'Abarundi agasuzuguru k'abatutsi bagaya abahutu n'abandi Barundi gahere ibaze kubona umuntu nsumvye ikirundi nsumvye Buronzi ahatibona gushika naho ndamuvogera uwo muntu atangishije uwo muntu mvuga nivyo dashobora Mugabo akiha ububasha bwo kumpa amanota naho nyene mabi camu c'umusaseredoti araho yarihenze abona Nyabumba aza kuyikorakora kunyo yibagira ko araho nyene Nyabumba isiga hanze ko ariho hari uruboyi isuka y'umunani impanuro kuri zina Murundi wavyumvise impanuro kuri zina Murundi Barundi muri mu moko 5 abagina abakiko abahutu abatutsi n'abatwa imbere yo kuja kure ngira ntanje impanuro naho kizira guha impanuro utazikwatse impanuro yanje ngiyi kandi muzoyigendere ababishaka abatabishaka ntaco niyo mpanuro nivyo jewe Ntafatiro ndumwe ndabivuga nkabivuga ka Muronzi ugomba kunyunganira urazi ingene bizogenda nawe we Nkurunziza Emmanuel utazirwa Rwamva urazi ingene uzonyunganira Mugabo we kunyunganira waravuze yuko uzontwara mu butungane tuzoyivugana yayo naho nyene wa Murundi mukaba muriko murajajura n'umuvuka gihugu mudasangiye ubwoko mukaba muriko murajajura uravuga iryo ushatse wivugira iryo leta itagutumye kavuze mu kugwanje sanje rugeze tarasisiyo kandi nciye ndamuramutsa Mugabo hakaba ico mupfuye n'uwo mudasangiye ubwoko nkuko Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yari karandemeka intebe ishushe hariho amajambo utarogwa nguravuga naho yoba ari yakwiye kuvugwa ntuyavuga urucira mu kanwa kuko ayo majambo ni mabi cyane kuko acagira izindi nsiguro akagira n'izindi ngaruka natoye amajambo 100 kizira kubwira umuntu mudasangiye ubwoko mushamiraniye ayo majambo ndakujaburiye uno musi ngaya 1922 1923 1993 abamenja abahima asayan bururi ikinogo rusangi akagozi canka kagufu bikomagu buyoya ehingene gisa ihonyabwoko Imbga imishatsi y'intetere inkoho isake twarayiriye 17 ingurube isogo izuru kajugujugu micombero
Ntega-Marāngara, ubuhiri, ugutwi, umugano, umuja, umunwa, umupanga, umuvuba, umva ingene kivuga. Urabona ingene ureha. Ururimi 33, urushana. Aya majambo 33 niyo ndakujaburi no musi. Mugare yandi 37 uzomenya hanyuma mu gitabo nzosohora. Mugashwana n'umurundi mudasangiye ubwoko. Mukaji impaka n'uwo mudasangiye ubwoko uze witonde cyane. Ntuze na rimwe uvuga ayo majambo. Kuko umaze kureka ururimi rukikina amatavu rukayavuga uzoburiko uramuzimurira kandi bizokurikira ntuzumbaze. Aciye akurengerako akakuciyondoyondo ntuzote wakuba ngo uvuge uvuga kandi umurozi mu kirundi c'abarundi ntafatiro yari yararutaye. Ubu uzobubariye ayo majambo uzobumweretse ko ingwani itanguye. Uciye ubwenge uzoce witanganiza gusaba ikigongwe. Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva rero yarakwiye gusaba ikigongwe hakiri kare. Muri ayo majambo mpejeje kuvuga, Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yaravuzemo yatari make. Kandi ko yanyubahutse akubahuka no kuyavuga. Naze rero tuyage ndamwibwire ko jewe ntinyi Imana gusa abantu ndabasonera. Amajambo yavuze ni menshi. Mugabo abwira jewe n'abagenzi banje yavuze Amazuru, avuga Imbga, avuga isogo, avuga ubuhiri, avuga umunwa, avuga n'umutwe. Isuka y'icenda. Ayo majambo Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva avuga iki? Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva ni ndongozi mwishira hamwe ryitwa ase genocide. Ayo majambo Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yavuze yerekana ko ubuzima bwanje bugeramiwe. Kuko duca umugani mu kirundi duti nta uvuga umugozi mu nzu yo wiyahuye. Uwuvuze naho ryoba rimwe risa ubuzi icuri kurakora. Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva rero yari karadusimbura. Yari karadukora kwitama nkuko yama turiko turiririra. Akongera gakokeza bo twica kuwombona. Uwobona tadenzinga masabo na Kenny Claude Duwimana yo kubita mu kanwa kica. Uko nukuri kuko ico kiganiro caremeshwa ku rwego mpuza makungu. Nukuvuga ko yahamagariye aho basangiye ubwoko n'ivyumviro kutwica uko twakabaye imbwa zitatu zisumbye izindi gukuga no kubweja. Ivyo yavuze rero ntibishobora guhereraho. Bigiye yavuze bwiza gushikirizwa Gendarmerie Royale du Canada. Bibwiza gushikirizwa urwego rukuru rw'iperereza rya Canada kugira ngo hagize icomba, hakagira ico umugore wanje aba, hakagira ico umwana wanje aba, hakagira ico abishwa banje baba, hakagira ico umunyamuryango wanje aba, igipolisi ca Canada kizomenye uwo kibaza ubwa mbere. Kandi aho uzuguhuguza. Ivyo ndabishika ko hanyuma. Ingo gusa twiga amajambo yamvuzeko akayavuga no kuri Kenny Claude na tadenziga masabo. Ahagenda umenye ko atari kuzokwitwara. Nzoshikiriza intwaro ya Canada ivyo yavuze. Ico bazobikoresha ni bazobimenya. Isuka y'icumi. Amajambo Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yavuze n'integuro y'ukugandagura Patrice Ntafatiro, tadenziga masabo na Nduwimana Kenny Claude. Isemo ya mbere Amazuru. Izuru ni igihimba gikomeye cyane ku bantu bose bava bakagera. Izuru niryo rituma umuntu amenyekana. Ndashimiye cyane Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva kuko jewe ka Buronzi nta kintu na kimwe ntokura mu cigwa. Ingo rero twiga ikirundi c'abarundi. Aha ndazi ko Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yatondanye ikaramu n'ikaye aronde ivyo kunjana muri tugira amahoro. Wewe murundi nkurikirana na wewe Rwamva itegure dutangure. Ikigira ca mbere abantu iyo bava bakagera. Isize ya mbere ni yuko mu bicapo n'ivyapa udashoboye gucapa ngo ushushanye neza izuru ry'umuntu kanaka acahinduka. Nta usubira no kumumenya. Nk'ubu hariho witwa Mugisha Fiacre abangaha muri Canada yacapuye inoti y'ibihumbi 10 iriko imvukane nyene cyubahiro ndadayemera ikiyo n'umugano atari umugani gwa gasore. Iyo yobegwa kubacapa Amazuru nta wari kubamenya. Yari kubona abantu bagomba gusa nabo bagabo mugabo bataribona gato. Baba bashusha rero. Umuntu yari kubona ko yashatse kubashushanya mugabo byamunaniye byamusutse kuwa amazi. Isize ya kabiri ni yuko mu giputa ariyo Misiri izuru n'igihimba c'umubiri cerekana ko umuntu ari umuzungu canke umwirabure. Abazungu bacatangarira ingene abanyagiputa bubatse zijya nyabutatu piramide zo kunkengera zicuzi Nili camuka mu Burundi. Abazungu bibaza ko ari abazungu bubatse ajya mazu nyabutatu piramide bahamvyemo abami b'abami. Basanze amazuru yabo asa n'ayabirabure baca barayatinagura yose. Nico gituma atanzu nyabutatu iriko umutwe w'umuntu ufise izuru mu Misiri. N'abazungu bayatinaguye ngo banyegeze ko abafarawoni barabirabure. Ubusoma Asterix Logolwa arazi ko bavuga ngo rijya zuru ryatinuwe na Obelix mugabo wo kubesha. Isize ya gatatu ni yuko muri leta zunze ubumwe za Amerika ku ngoma ya Donald Trump
abanyamerika bariherejera Kapitole baramenagura ibintu. Mu babikoze hariho abantu benshi bari bambaye agafukamunwa gapfuka hanini umunwa n'izuru. Iyo umuntu afutse izuru ntasubira kumenyekana. N'ubu muri leta zunze ubumwe za Amerika hariho abantu bakirondegwa babuzwe kubera ubufukamunwa bari bambaye. Ivyo bica bifatana na cagihe twambara ubufukamunwa kubw'ikiza c'umugera corona. Umuntu muzinanye muhuye yambaye agafukamunwa ntibasubira kumumenya. Izuru rero ni ikintu gituma naka amenyekana. Ikigira ca kabiri, Abarundi n'Amazuru. Abarundi barakunda Amazuru itabuntu kuko niyo baraba imbere y'ibindi vyose. Abarundi bafise amazuru ari ubwoko bubiri. Izuru rifyise nka kurya kw'ingurube, ayo mazuru akaba hanini ay'Abahutu. Nico gituma Abatutsikazi batuka Abahutu mu mvyino bavuga ngo iyo ngurube ntinkore ku mukondo, iyo ngurube. Abandi Barundi barafise kandi amazuru asongoye ukunda gusangana Abatutsi. Mugabo hariho ingorane ku Barundi, nuko hariho Abatutsi bafise amazuru nk'ay'Abahutu. Hariho n'Abahutu bafise amazuru nk'ay'Abatutsi. Muri ico gihe Abarundi baca baraba ibindi bintu bituma umuntu umumenya. Naho Abarundi babicanyi bavuga bati hakwihenda wo kwihekura. Nukuvuga ko hako umwansi yokira ngo nuko utamumenye kubera izuru, barajaniranya bagapfuma bikora munda. Ababivugura bazi, si jewe ndakubwira ivyo arivyo. Ngarutse kuri Abatutsi bafise amazuru nk'ay'Abahutu, bakebura Abatutsi biwabo mu kugumana ntaryo barikorakora wogira ngo bariko bararisongora. Uko kwihenda ku Murundi kubera izuru ryiwe niko gutuma amabanga menshi amenyekana. Umututsi akayagira Umuhutu yagira ngo n'Umututsi, niko kandi n'Umuhutu ayagira Umututsi yibaza ko ariko ayagira Umuhutu. Ikindi cerekana ko Umututsi acokora Umuhutu atabwiza kuvuga izina izuru nuko abasota b'Abatutsi bisha agacinyaguru nyene icubahiro Ndadaye baramuciye izuru. Umututsi nka Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva rero arinza avuga izuru arazi caba ari karavuga, kuko arazi imyibutsa myinshi ku buryo atoye umwibutsa uri mu izuru na cane cane akavuga gukanyira isogo mu zuru, hari ikintu gikomeye abagomba gushikiriza abo basangiye ivyiyumviro n'abaserukira. Mu gucokorana igizina izuru riciye mu kanwa k'Umututsi acokora Umuhutu nk'uko Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yabigize, nukuvuga ko yari yamaze gukora icaha co kuntoteza twe Tade Nziga-Masabo na Keni Claude Nduwimana. Kandi aho aba yamaze kuduhora ubwoko kuko mu Burundi Abarundi bimbana hanini baravye amazuru. Kwisi yose nzima guhora ubwoko umuntu ni icaha gihanwa n'amategeko. Kandi Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva arazi wenyene ko muri Canada hariho amajambo atavugwa, uyavuze ukitwarirwa uratangiye hadabu. Ko yabikoreye aha muri Canada kandi azi ingene amategeko yaha tubaye ameze, arazi rero nico yabikoreye kandi namenye ko bitazoherera aha. Isemo ya kabiri, Imbga. Naho ugutuka gutorera Umurundi avuga nabi uwo badasangiye ubwoko ntashaka gukoresha ijambo Imbga. Naho Imbga iri mu bikoka Abarundi bakunda, nta muntu yitwa Imbga. Ururimi rwiyatso Murundi akarivuga abwiriza guca asaba ikigongwe mu maguru masha akavuga ko ryamucorotse. Igituma nuko umaze kwitwa umuntu Imbga uba wamwuntuye. Depersonification, la chosification. Ntaba gifise agateka ko kuba umuntu. Naho yopfa rero ntaba kiri umuntu. Nukuvuga nuwo twica, uwonyica ntafatiro, akica Nziga-Masabo, akica Keni Claude, yoba yisha Imbga, ntiba yisha umuntu. Niho nyabwoko ryo mu 1972 na 1973 Abatutsi bagandaguye Abahutu ntibabita abantu. Abo bantu bagandaguye babita Abamenja, bari bamurere, barabagesera, bari Nyanka-Burundi. Mu kugandaguranya n'icubahiro Ndadaye bamwita ikinyamwanira, inkukuma, igikere. N'ubu mwenengwe Bgake Yohani ari ngaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niko amwita. Ubwo Bgake yongera ko atarafise n'uburenganzira bwo kuba mu gihugu c'Abatutsi nkase rero kugitwara. Imbga ni imbwebwe iba mu bantu. Mu bundi buryo imbwebwe ni imbwa iba mu bantu. Imbwebwe ni imbwa ni bimwe. Igihe umumenja Petero Buyoya yakombora ntibantunganya, Abatutsi bita imbwebwe perezida ntibantunganya, niko kumutera amazirantoke mbere bakaca bamukombora. Ubu natwe Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva atwise Imbga. Nukuvuga twise Imbga nico kimwe na wa wundi batazi imbwebwe. Ubwo Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva ni ndongozi kandi yabivugiye mu nama afise abaserukira. Avuze ivyo yavuze nuko yari karakebura zina Mututsi bari kumwe ngo abonye izo mbwa azoca kubita mu kanwa yice ziveho zireke kubweja. Areregwa nanje ndaha Imana niyo nkuru kandi azote bazobibazwa narorere.
Isemo ya gatatu ati nzogukanyira isoko muzuru. Ikigira ca mbere Ntěga-Marāngara. Nico kintu c'uko umurundi akanyira isoko muzuru ry'umuntu ni icaha gihanwa n'amategeko ku buryo atamututsi agiye impaka n'umuhutu yokivuga ngo cijane. Ingo gusa tugende buke bukuraza gutegera neza igituma. Kugira uvyumve neza ndasigura ico isogo kivuga, ndakubwira ico gukanyira isoko muzuru bivuga, ingene vyakogwa nico bisigura ku mututsi agiye impaka n'umuhutu. Ico Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yomenya nuko jewe nkurikiranwa n'abantu b'ubwoko bwose bashika 13,000. Ico nomubwira coco nuko uwandungikiye b'abanyeshuri bayobegwa muri kaminuza n'umwigisha w'umututsi niwe yandungikiye irya foto, kandi nawe nyene arimwo mu bankurikirana kuko yaravuze ko yumviriza ivyo mvuga. Mugabo we ntavyumviririza amahoro nukugira ngo aronke inyenda muvano yo kunshengeza. Arererwa kandi aramubwiye yuko jewe ntatinya, jewe tuzoburana. Kandi ndamushimira kubona vyumviriza kuko jewe atari uwumbariye ivyo yamvuzeko nta na kimwe numvira ciwe. Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yarankomerekeje kenshi cyane, aranyereka urwanko n'inziga mfitiye ku buryo ntomwumviriza kuko yoba ariko arabandanya ntoneka. Ikigira ca kabiri isogo. Iburi rya mbere indangura kintu. Isogo ni igiterwa gishobora gushikana imetero imwe aho caryohewe kikaba igiterwa co mu muryango witwa Solanacea. Abaronzi mu vy'ibizima biology bakacita Physalis angulata, Gynandropsis gynandra, Solanum spe canke Solanum nigrum. Mwitongo nsakiri Ottawa isogo zirahamera. Isoko ziri mu bwoko bw'irengarenga. Irengarenga ni izina Kirundi catiye mu Giswahili co mu nganje ya Kongo. Mu Kirundi irengarenga ni mbwija canke isogoro. Isogo n'isogoro ziri mu muryango umwe. Mu Buronzi bganje mvuga ko kwizina umusore iyo re ihereza ivuga ko hari kibuze kugira ngo uwo musore abo Mugabo ariwe yokwitwa umuso. Uciye bifata uko kwizina ry'isogoro iyo ro ihereza ni kibura kugira ngo isogoro ariyo rengarenga ariyo mbwija zirure bwa sogo. Aho rero uca wumva ko isogo ari igiterwa kirura kikarura no kurura ngongo. Samababi sindugu sigiti isogo irura yompi. Iburi rya kabiri iribwa ry'indugu zisogo. Isogo zirashurika amashurwe yera kandi mato mato. Isogo zama udutoretore tungana n'indugu. Jewe mpora ndazihekenya kubera ziramera mwitongo. Ndibaza nubu ko nkizifise noraba neza mu bigega rubura vyitwa congélateur mu Gifaransa. Izo ndugu zisa n'ugwatsi rutoto. Zigiye gusha zisa n'amaraso avuze canke intore zimwe zabiringanya. Zirarura gusumba indugu zisanzwe. Umutobotobo ni waburura gushika ku 10, 9 ku 10 no mubirizi. Isogo zikarura gushika ku 8 ku 10. Urumva ko zitari yororo Mugabo kandi ko zirura hafi na hafi. Iburi rya gatatu iribwa ry'amababi y'isogo. Amababi y'isogo aribwa kubiri. Ushaka urayateka nka kurya uteka izindi mboga zose. Atekwa ku biharage canke ku bitoke. Isogo zirarenduka nka kurya kwa gombo. Nico gituma hari amajambo mperekeranwa avuga ngo tujanirane nk'uburi kw'isogo. Ayo majambo avugwa n'uvuga ijambo yitsa uwundi akayashira mu gishingo c'abatamvyi ba neza barakurikirana. Isogo rero zirarenduka ku buryo zikaranzwe hanyuma ugakoza intore muri zo zica zimata ku buryo isogo n'intore biba bitakivana. Isogo n'intore bica biba urufatanamende. Izo sogo ziribwa gutyo habari mu mapfa canke zikaribwa n'abantu aho nikora. Rodegeme wewe muri dictionnaire français rundi arayica umurya akavuga ko isogo ziribwa n'abatwa. Arihenda gose. Zirya abatwa n'abakene nico gituma hari umwibutso uvuga ngo wakanye isogo ntakanye isoro. Bikavuga ko gatekaho kamye nta na rimwe umutwa yotunga inka ngo akanye isoro. Bikavuga kandi ko umukene atatunze inka atazopfa baye umutunzi w'inka. Uca wumva ko uwo mwibutsa waciwe n'abari bafise inka. Ico bibagiye nuko isi zunguruka ijuru naryo rikaba ridasakaye. Imvura igwa kuwo ishatse. Ndazi neza ko nyine cubahiro Imbga de Sabushimike umushikiranganje ajejwe gushigikira imibano mu Burundi akaba n'umutwakazi ari muri leta nkozi leta mvyeyi ararutana kure mu cubahiro no mu buntu uwatazirwa Rwamva. Urazobumviriza bose bavuga niho uzoca umenya ico mvuga kuko urazi neza ko navuze ko umuntu arakarimikiwe. Iyo ni imvugo imwe muri nyinshi jewe ntafatiro natoye. Iyindi nkeye kutayobewe ni hajya ngira nti urakagira impundu n'impuzu. Kuko ntibantunganye bamutera amazirantoki bugendana akenderaho gukomborwa yari afise impuzu nyinshi cyane kuko yambikwa n'igihugu.
akwenje na gatoye kandi. Inkuru y'umwana isubira inyuma. Iyo isogo zitariwe uko zica zotswa. Ivyo bigakogwa n'abungere ahanini. Barafata amababi y'isogo bakayatekera mu mutoto ubabuye gatoya. Hanyuma bakaza baregereza bukebuke kuziko aho bacanye umucanwa canke kwibundi. Izo sogo zica zikanya zikavamo amazi arura gose kandi arenduka. Nayo mazi arenduka akarura gose abungere baca banywa. Naho wonywa dukeyi tuba tumaze kuko turakwiriza ukaza gufungura ucuye ku mugoroba. Iburi rya kane, isogo n'umuti. Umuntu arya isogo aba amababi canke indugu aba ariko arivura. Nosaba ko Abarundi bose bokwijukira gutera isogo muhira. Isogo zivura ibintu nka vyose umubirizi uvura. Izi nizo ngwara nashoboye kuronga no kuronda kuko nazirungikiwe n'abantu bankurikirana barambwira ingene isogo ivura. Isogo iravura amaso ahishiriye. Isogo iravura ibihute vy'utavanako. Isogo iravura ibihushi vyo mu mutwe. Isogo iravura igisukari, diabete. Isogo iravura ikiguma. Isogo iravura kudafuta ku bakenyezi bari mu kwezi. Isogo iravura umutima. Isogo iravura umuvuduko w'amaraso, hypertension. Isogo iravura kubura amaraso akwiye, leucemie, n'ibindi. Iki kiganiro si ico kuvura, kiganiro wumvise ico cibanda. Iburi rya gatanu, isogo ni icaha c'agahohotero, crime contre l'humanité. Havuye igihano cyo kwicwa, imbere y'igihano cyo kwangazwa no kunyagura ukomba amazi. Aho hambere hahise mu Burundi hari igihano cyo gukanyira isogo mu zuru ry'umumenja. Sindagira uburonzi bukwiye ngo menye intango y'ico gihano. Mugabo iconzi coco nuko cari igihano ca kabiri co ku ntwaro ya cami. Umugesera n'umumenja ndashaka kuvuga aho bafatikanije mu mugambi mubi wo kugomba kwica umwami, kwiba inka z'umwami, canke guturira imirima y'amasaka y'umwami. Baramufata bakamubohera amaboko imugongo, bakamuraramika gose, bakamukanyira isogo mu zuru, bagaca bamushirako umunengo ngo isogo igume mu zuru. Imbere yo kubandanya mvuga iyo torture canke ico caha c'agahohotero, ingo tuvuge igitutsi bavuga ngo uragakogwa mu nda n'itabi. Haba habaye iki kw'itabi gica umwana wawe? Abarundi baranywa itabi ryo mu nconco. No kuvuga itabi bavuguta maze bagashira mu mazi. Mugabo iryo tabi ry'inconco ntiryarenga kure ngo rije nko mu kanwa, ryaciye mu mutwe hafi y'ubwonko. Iryo tabi ryaguma hafi y'isohokero ry'Amazuru. Umuntu akozwe n'itabi rero, iryo tabi rivuguse ryaba ryaduze mu mutwe rigaca iruhande y'ubwonko. Aho mvuga hafi y'ubwonko ni hajya bapima umugera wa corona bakorogoshora. Itabi rivuguse riciye hajya bakorogoshora bashaka gupima covid, rirashobora gushikira ubwonko. Rishitse mu bwonko uwarinyoye atatangura gukorora, akazungurirwa, akabimbura urufuro mu kanwa, akiyononako. Kandi nta na kimwe umuntu akora ngo uwo muntu ahembuke. Bararindira igitangaro c'Imana ko ahembuka canke kwacapfa. Nico gituma ata muntu numwe aryamana inconco igumana umuntu yicaye canke ahagaze. No kuyikorana nta uyikorana. Hageze kuryama aca kura iyo nconco akimyira gose ngo ntihagire n'agatabi na kamwe gasigara mu miheha y'izuru. Iryo ni tabi ryo mu nconco. Siryo tuvuga, ubu tuvuga isogo mu zuru kandi bakagufata ngo iyo sogo ivuguse yirongere mu miheha y'amazuru gushika rikagaruka mu kanwa. Yaba yaciye haruhande y'ubwonko igendera turira ibaba gusumba isusa n'agapiripiri kabushara. Rero gukanyira isogo mu zuru ni icaha co kuboza igufa ry'umuntu, torture mu gifaransa, kikaba ni icaha cihotegwa kimwe citwa crime contre l'humanité. Bagukanyira isogo mu zuru urababara bimwe bitagira urugero. Isogo ishikiriye hafi y'ubwonko umuntu aca sara nyavyo. Ukuyemwo kwiyambagura kuko bisumba isusa n'agapiripiri kabushara ushize mu zuru, uwukanyi w'isogo mu zuru aca sara, akambara inyegeshi, agata ubwenge, akadedemba, acata impamba, agashaya vyiza vy'umupfu, akanuka urupfu, kandi impera n'imperuka uwo muntu ntakira. Imana ibaye itaramukenera cambu ca kidumu ikimufize ku mugambi, iyo Mana rugira vyose ikagira igitangaro, uwo muntu ntasubira kugira ubwenge bukwiye, acaba ikiyingiyingi akamera nk'udakwije. Nubwo buryo bwa nyuma rero iyo torture Nkurunziza Emmanuel ariwe Rwamva ashaka kuduhanisha jewe na bagenzi banje babiri Tade Nziga Masabo na Nduwimana Kenny Claude.
niyo torture y'icaha c'ihohoterwa canke ico kuborezwa igufa Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yohimbagwa abonye twigiriwe kuko azoba yadukanye isogo mu zuru. Nove bibaza yuko Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva atazi cavuga. Erega ni docteur yitonze aratora atagahato n'agahahazo amajambo yavuze kandi akayavugira muri Canada zibwirizwa nshingiro rya Canada na Charte canadienne des droits et des libertés. Arabizi byose kandi giteye amakenga aremera kiyemeza ku mugaragaro ko azogira iyo torture abantu batatu. Arererwa kandi bizoshikirizwa ababijejwe. Isemo ya kane ubuhiri. Ijambo rya kane Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva atashobora gucisha mu kanwa ariko aravuga ivyo yavuze aratwimbira ikinogo n'izina ubuhiri. Nabivuze ndanavyuhiriye ko Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva ari docteur yiza kaminuza. Yafase ijambo ari nabaserukira. Aciye avuga ivyo yavuze kandi ntavuguruzwe urumva rero ico bivuga. Uburuhiri rero ni kigwanisho camaze inganda mu Burundi kuburyo Abarundi badasangiye ubwoko bashamiranye nta numwe arekuriwe kuvuga ubuhiri. Ufashe ijambo kabuvuga naho ni imbarutse yo gukokeza ubwicanye. Utibije gutega ntafati. Bariko barazura ibisigarira vy'abagandaguwe mu ihonyabwoko ryo mu 1972 na 1973 hariho ubuhanga butobaguye. Ntibutobaguye nkuko yoba ari amasase. Oya, bica vyibonekeza neza ko bakubiswe ubuhiri bushingagiyemwo imisumari. Ibi ndiko ndavuga umuntu yohava yigovyora ngo ni kintu c'Abarundi. Umurundi yarapfunzwe mu 1972 yari mu bahamba abahutu kuri Pompeka ku Ruvubu. Yaranavuze neza ko hariho abahutu bapfa bakubiswe ubuhiri burimwo imisumari. Hariho n'ikindi kintu ngiye ntavuze nogenda mbabaye. Ukuntu inkoho ifoye wogira ngo nubuhiri nyene. Inkoho ibaye ubuhiri ku munwa wayo ni ku mumezo canke ku kirindi c'ubuhiri. Hagitangurira haniniya naho haca haba ubuhiri nyabuhiri. Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva avuze bijya ni yindi mvugo yo kubwira abafise inkoho ngo bazifate aho babonye nta fatiro na Nziga-Masabo na Kenny Claude baciramenya icokorwa. Ndabigaruka hanyuma. Umutuzi Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva ariko aranyifatira mu gahanga twe n'abahutu bagenzanje ntiyashobora kuvuga iryo jambo ry'ubuhiri kuko arazi neza ico bivuga. Ko yafashe umugambi wo kuvuga ko azotora ubuhiri akabutora ari umututsi bukubita umuhutu uca wumva ico yashaka kuvuga. Ivyo rero ntibishobora kuvugwa uko vyavuzwe ngo biba kamizwe n'ingoma. Ivyo bwiza gushikiriza abajejwe umutekano n'intwaro ya kino gihugu ca Canada kuko jewe n'umuryango wanje umutekano sikirenga. Isemo ya gatanu umunwa. Umututsi atuka umuhutu amuhora ivy'ubwoko ntashobora kuvuga ibintu bijanye n'umunwa. Naho yovuga umunwa ntiyovuga iryungane ngo gufata ubuhiri ugakubita ku munwa. Kuko iyo mvuga irasimbura cane ikibutsa umuhutu amabi menshi. Ikigira ca mbere ubuhiri. Mpejeje kuvuga ko ubuhiri muri ino nsiguro yoba nk'inkoho. Kuko abasota b'abatutsi baramenaguye imibanga n'ubusakanwa bw'abahutu mw'ihonyabwoko ryo mu 1972 na 1973. Ivyo sivyo nikuriye mu mutwe urazokumviriza ivyavuzwe n'ababibonye wongere wihweze ubuhanga bazuye kuko hariho bumwe biboneka neza kwa menyo nka yose bayamenaguye. Abatutsi batari bafise ubuhiri bamenesha amenyo ari mu kanwa inkoho ku gice citwa mu gifaransa crosse. Urumva rero ko Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yitoya gatora ijambo ritoboye uko kuko azi neza icavuga. Ivyo byoba vyo na cane ko yari gushobora kuvuga gutora inkoni isanzwe canye nkuko urya mwongereza yavuze agafuma atora ibuye agatera iyo mbwa. Oyaye Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva we no kwica ugakuraho no gukubita mu kanwa ukiyica. Ivyo rero ntibishobora kwijana. Ikigira ca kabiri umunwa. Mvuze ivy'ubuhiri haramukiwe umunwa. Umututsi atuka umuhutu bapfa ivy'amoko ntashobora kuvuga iryungane gukubita mu kanwa. Uretse ivyo mpejeje kuvuga vy'ubuhiri canke inkoho zamenaguye imibangabanga n'amenyo mw'ihonyabwoko ryakorewe abahutu mu 1972 na 1973. Mu kanwa hari ikindi kintu gikomeye, hariyo ururimi. Uri umututsi ntushobora kubwira umuhutu uvuga ngo kubita mu kanwa uzi neza kunyene icubahiro ndadayemera ikiyo bamuciye ururimi. Ururimi ruri mu kanwa ngo boba baramubwiye ngo subira uvuge ngo hagarara bwuma baramuca ururimi rero. Uwo Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva nawe avuga ko ari ugukubita mu kanwa nico kimwe no guca ururimi kuko kubisa ubuhiri mu kanwa ururimi ntigosigara.
Mugabo na harama bimasa uwuca ururimi wogira ngo ni mwiza gusumba uwutabagaza ururimi aruka huragura mu kanwa n'ubuhiri. Uretse gukubita umenagura hariho gukubita mu kanwa bivuga gushika mu kanwa. Abo batutsi baciye ururimi ndadaye Melchior barakubise no kuvuga barashitse mu kanwa rero. Aho nkoresheje irivuga gukubita rivuga kuja kugenda gushika. Umuntu muhuye ukamubaza yagiye akubwiye ko akubitiye hanaka abagiye aho hantu kandi ntateba. Ukuye kingobotozo iri kurivuga gukubitira usigaranira ivuga gukubita kandi risigura ikintu kimwe no gukubitira. Urashaka kuvuga uti mwana nkubise hajya hakurya ndagarutse. Abo batutsi nabo bagandaguye ndadaye Melchior baragenza umubiri wose wanyene icubahiro ndadaye Melchior barateba barashika no kuvuga barakubita no mu kanwiwe nuko bamucira ururimi rero. Ko rero Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva ashaka kudukubita mu kanwa agashaka ko tureka kubweja urumva nta kindi arondera atari kuduca ururimi nka kumwe kwa ndadaye canke ngo atabagaze ururimi rwacu ntihagire ubusubira kuvuga. Kandi bigenze uko no gupfa umuntu azoba yapfuye. Ivyo biruko ntivyogumizwa mu rufuri bibwiriza kubwirwa GLC ngo imenye imigambi iriko irapfundikwa. Isemo ya gatandatu umutwe. Umutwe ni igihimba gikomeye gose kuburyo umututsi ari karaje impaka n'umuhutu ntashobora kuvuga ko ari ugukubita mu mutwe. Ivyo ndabivuze kuko yavuze ko ari ugukubita ku munwa. Umunwa nawo uri ku mutwe. No kuvuga ko ashaka kwica kuko ari umuntu asanzwe afise ubuhiri yari gushobora gukubita hati yica. Mugabo wewe kumva azi neza kumvo n'inzigo n'agatima ko guherengeteza izo mbwa zibweja no gukubita ku mutwe. Ivyo birafise ico bivuga mu gihugu cazigirijwe n'abantu bicana bamena imitwe. Mu 1972-73 narumva ingene imitwe y'abantu imenagurika itingatinga ihonyora itsindagira ibinogo vy'inyabunyovu ku mutumba wa Muremera wa Giheta umwami n'abagabo mu ntara y'Igitega gitenga titeka n'amataba atonyanga ubutwari n'ubutore. Avuze iryo jambo ryo gukubita ubuhiri ku munwa ku mutwe rero akaritora aza kahitiye ntibiheza ngo vyijane. Isuka y'11 insozero y'igituma jewe mfise amakenga n'igituma ndabishikirije. Sinina kuvuga vyinshi cyane. Ico ngomba kugarukako ni kimwe gusa. Ibyo Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva yavuze sinshobora kubifata minenegwe. Kubera ntasanzwe aravugira abantu benshi. Urantegera rero ibi nariko ndavuga. Uranyumva neza singomba ko abantu b'abahutu abantu b'abatutsi basubiranamwo. Jewe ikiganiro ndakigize kugira ngo n'uwundi mututsi azoba yashwanye azoba yagiye impaka n'umuhutu azoba icavuga. N'umuntu w'umuhutu azoba yashwanye n'umututsi canke umutwa azomenye icavuga. Hariho amajambo atavugwa. Muri kino gihugu je mbayemwo hariho amajambo atavugwa. Uyavuze uritwarirwa. Aho rero ni vya bintu mpora mvuga ngo atagapfuye ntagakira. Jewe bamvuze kurya Mugabo mbwiriza gukebura abantu kubera arashaka kugwa kundi muntu atari jewe azi ico umuntu wabo yankoreye ugasanga biramumereye nabi. Jewe nzobishikiriza inzego z'igihugu Mugabo sizoba nitwaye. Ivyo bikaja ngaho rero ngasaba ikigongwe Abarundi bose. Nsavye ikigongwe abatwa, nsavye ikigongwe abagina, nsavye ikigongwe abakiko, nsavye ikigongwe abatutsi, nsavye ikigongwe abahutu. Uwumva kumengo nateranije jewe navuze gusa amajambo uwo muntu yavuze atashobora kuvuga. Hari amajambo atavugwa no musi numwe. Nico jewe navuze. Uwoba muri Canada nawe akumva umengo narengeje urugero arazi ingene jewe nunganirwa arampamagara cyakanyandikira. Wewe ari kurakurikira kino kiganiro urakarambura akagwira agahora ku ngoma. Ikiganiro kizokurikira nico kuwa mbere nzero mu 2023 mbwira Nkurunziza Emmanuel atazirwa Rwamva ivyo naranguye mu minsi 45 nawe acazana duhaye wari umuronzi akayabandi wari umuronzi yanonose amashure. Urakarambura akagwira agahora ku ngoma. Cari kiganiro ikirundi c'abarundi mugitegurirwa na Patrice Ntafatira.